así dice el versículo. Im y im ye nidahaf, nidajaja, beketzea shamaim, misham yekabetzeja Hashem elokeja, umisham yekajeja. Como que si estamos esparcidos de una punta a la otra del cielo, Hashem nos va a juntar y nos va a traer. ¿Así? Algo así. Muy bien. En el corazón de todo yudí hay una chispa que está encendida, quemando todo el tiempo. Y va a llegar un día que se va a prender. O sea, está prendidita, la chispa está ahí, pero está tranquilita. Pero va a llegar el día que se va a hacer como una antorcha y entonces este yudí se va a prender esta chispa y va a volver al camino de sus padres. Nadie sabe qué puede provocar este encendido. Ni qué, ni cuándo, ni cómo. Y que esto empiece a quemar y transformarse esta chispita en un fuego muy grande. Y hay veces que hay cosas que están dando vueltas y que tras la supervisión de Hashem, ¿no es cierto? Y estas cosas se ven como que son cosas que están ahí, que no hacen nada y que nunca me puede parecer que sean cosas importantes. Y sin embargo, esas cosas que parecen poco importantes son las cosas que de repente nos traen un despertar. Cuando llegó Rab Miponevich, llegó a Los Ángeles. Él fue a ver los hijos. ¿Lo? ¿Qué fue a ver a Los Ángeles? El zorro. El zorro. Fue a Los Ángeles, había una comunidad en Los Ángeles. Él viajaba a Los Ángeles con continuidad, con continuidad viajaba y se hospedaba. A ver. Él iba a comer en la noche a la casa de un yudí del lugar. Él iba allá a juntar dinero seguramente a Los Ángeles. ¿Qué podía ir a hacer? ¿A Las Vegas, al casino? No creo. No creo. No, por eso. Bueno, pasó un tiempo y este yudí falleció. Y la esposa quedó viuda, por supuesto. Y como si no alcanzara, que la pobre mujer quedó viuda, sobre esta ruptura tenía otra ruptura. ¿El sustento? No. Los hijos se fueron del camino. Y no parecían Yudim siquiera. Siquiera no parecían Yudim. Se dejaron crecer el pelo y... Todo esto con el fallecimiento del padre. Después del fallecimiento del padre. ¿Qué dice acá? Be Gadlu Sear Orach que Nahrim. No, como los hippies, como los... se hicieron hippies. Se hicieron hippies los hijos. Y lo que pasa ahora, una desgracia. Bueno, también después del fallecimiento de el marido, el Rab siguió yendo a la casa como en la antigua época y llegaba a comer cada día en la noche y junto con él iba otro Rab, tal vez era Rab del lugar o tal vez era un Rab que lo acompañaba, Rab Levison. Muy bien, uno de esos días llegaron también los nietos a la comida, los nietos de la mujer, no solamente los hijos de la mujer, de los nietos, y cuando el Rab los vio, les dijo con mucho cariño: estoy tan alegre de verlos a ustedes. Y enseguida les pidió: por favor, yo quiero que me hagan un favor a mí muy grande, le dijo el Rab. Quiero que me canten las canciones que cantaba el abuelo de ustedes. Si los hijos ya no parecían Yudim, podemos pensar lo que eran los nietos, ¿no es cierto? Bueno, los nietos
se sintieron cómodos. O sea, con que el Rab le pidió que canten, y el Rab como que les pidió, y les dijo que iba a volver, que le dijo que vuelvan, que él iba a volver también para que canten juntos. Y estuvieron como media hora cantando distintas canciones, y se quedaron ahí con el Rab. Cuando salieron de ahí, el Rab Levison le preguntó a Rab Miponovich, le dice, por favor, Rabenu, enséñeme, Rabenu, ¿cuál fue su intención en todo esto? Porque nunca yo vi que nunca el Rab acostumbra a presionar a la gente, y menos a cantar. Nosotros vimos que el Rab nunca... Yo canto porque me gusta. El Rab cantar. Nunca presionó a la gente a hacer alguna cosa determinada, pero menos a cantar. Dice, ¿acaso hasta tal punto es importante las canciones que cantaba el abuelo? El Rab lo miró con Rahmanut. Lo miró con piedad y le dijo, ¿tú viste cómo lo que parecen estos nietos? Yo no sé hasta dónde pueden llegar y qué pueden pasar, qué les puede llegar a hacer el instinto del mal a ellos. Tal vez yo pienso que si ellos recuerdan las canciones que se cantaban en la casa del abuelo, tal vez se salven de algún pecado. Porque las cosas que pueden llegar a hacer cuando están solos ahí o cuando andan por la calle, ¿quién sabe lo que pueden hacer con lo que parecen? Por eso les pedí que canten. ¿Para qué? Para que recuerden su casa. ¿Quién sabe? Tal vez alguno de ellos se haga merecedor de salvarse de algún pecado. Y en efecto, la fuerza de las canciones consiguieron acercar a muchos hijos a sus padres y a darles a que esa chispa se encienda en los corazones de las personas. No estoy hablando de que pasó con ellos, pero que eso muchas veces pasó. En una de las épocas más difíciles que atravesó el pueblo de Israel, que fue aproximadamente hace unos 200 años en Rusia, en la época de los cantonistas. Cantonistim, dice acá. En la época de los cantonistas, Nicolai Arishon, el primer Nicolai, y Maximó, él, ¿qué hacía? Él sacaba a los chicos de las casas chiquitas, los sacaba y se los llevaba al ejército. Sí. Se los llevaba al ejército en la época de Peter el Grande. No sé quién era, Peter el Grande. Y los alejaba de la casa, los alejaba de sus lugares. ¿Para qué? Para tener provecho de ellos. Primero para alejarlos del judaísmo. Alejarlos del judaísmo y alejarlos ahí. Todo lo posible alejarlos del judaísmo. Y después, los mandaba a trabajar la tierra con agricultores que había por ahí, que no eran judíos. Y que ellos los iban a educar. Chicos chiquitos. Los llevaban con agricultores. Yo tengo entendido que en aquella época iban al ejército de 30 a 40. Sí. Ahora después viene eso. Después. Eso primero cuando eran chicos, porque si los llevan directamente al ejército a los 18 años y ya son yudim formados, no le sacan el yadut, no se lo pueden sacar. Pero si se lo llevan con 8 o 10 años, se los llevan a trabajar la tierra, a juntar uvas o a sacar manzanas, y los tienen ahí años hasta que se olvidan de todo. Los arrancaban de las familias.
Y a los 18 años los mandaban al ejército por de 25 años. Sí. 25 años, muy bien. Tiene piel y cabeza. Estas personas se encontraban a los 40 años desconectados de toda chispa judía, de todo. Porque, perdón, no mandaban a judíos, a todos. A todos mandaban, A a todos, todos. sí. Pero a los A judíos, nosotros los sí, sacó, pero a ¿no? los judíos los tenían primero que sacar de la casa y hacerles olvidar todo. A los que no eran judíos, ¿qué tenían que hacerles olvidar? Nada. Los mandaban al ejército a 25 años, pero eran rusos. Eran rusos que no tenían una formación como nosotros. Pero hay un judí que estudia Torah, si ya tiene 18 años, es más difícil sacarlo. Sí, no, hasta eso no sabe. Sacarle, Yo nunca leí eso, la historia. sacarle el alma Yo es sé que difícil. tuve 25 años. Sí, pero a los chicos los sacaban de 6, Está bien, 8, está 10 bien. años, los sacaban de la casa No, está bien. y los dejaban 10 años en el campo. Y listo, muy bien. Ahora, cuenta acá, estos chicos se olvidaban de todo, se olvidaban de la ciudad donde nacieron, se olvidaban absolutamente de todo. ¿Y qué le quedaba de recuerdo de la casa de los padres? Ya ahora no sabían ni siquiera cómo se llamaban, no sabían absolutamente nada. Bien, no solamente, no, a ver. Acá nos va a contar sobre Rabí Yoel y su esposa, que ellos eran una pareja bastante mayor. Durante muchos años no tuvieron fruto del vientre de la esposa. Y por supuesto que cuando llegó, Baruch Hashem, llegó el hijo, la alegría fue impresionante, pero con el paso de los años, no muchos años, cuando el chico tenía solamente 7 años, vinieron a sacárselo de los brazos. Se lo sacaron de los brazos y nunca más volvió este chico. Desde ese día nunca hubo una sonrisa en sus labios y solamente, bueno, tenían la fe en Hashem completa pero no sabían lo que iba a pasar con el transcurso del tiempo. Muy roto estaba Rabí Yoel, sentado estudiando Torah, que la Torah le daba tranquilidad, le daba paz. De vez en cuando él recordaba la cuna, la cama del nene, y también recordaba el lugar donde se sentaban para estudiar y para enseñarle Torah al chico, y delante de sus ojos apareció la figura del chico estudiando con él, y por supuesto las lágrimas también, y se acordaba lo que había estudiado. Después cuenta aquí que, a ver qué cuenta aquí. La tefilá que ellos tenían, la oración que ellos tenían era que Hashem se apiade del alma de este chico, que era el único hijo de ellos, y que ¿quién sabía sobre su suerte? Nadie sabía, no podían saber. Pasaron años y pasaron años, 10 años, no, como 20 años pasaron. Un día claro, golpearon a la puerta de la casa los soldados de Nicolai. Y ¿qué vinieron? Vinieron a llevarse a Rabí Yoel. A llevarse era un pibe. No, pero se lo llevaron a llevar, lo arrastraron y le informaron que él iba, que el final de él era conocido, le iban a matar. Lo acusaban de cualquier cosa a la gente. Acusaban de cualquier cosa, le iban a matar. La esposa ya estaba rota, estaba parada mirando sin saber qué hacer, no tenía nada que hacer. Rabí Yoel, él alcanzó
a mirarla, que ella estaba ahí sentada ahí, temblando de miedo, y los vecinos, todos los vecinos estaban viendo lo que estaba pasando. Y sabía que en este momento terminaba todo, ya terminaba, era el fin de la vida, de una vida que sufrieron muchísimo. Lo pusieron dentro de un carro, perdón, no en un carro, en una cárcel pequeña, con un poco de agua, un poco de pan, y había una pequeña ventana que podía ver algunos árboles, algunas cosas por ahí. Y después de unos días, aparentemente le hicieron un juicio que lo hicieron solos. Ellos decretaron que terminó la vida de él, a pesar de que no haya hecho nada, ¿no es cierto? Pero bueno, así, ellos decretaron que se terminó todo. אולם מאחר שרבי יואל עסקינן והוא גמרו בידו, המשיכו לחיים כמו קודם. באותו יום נתון היה מוחו לקושיה עצומה. Bueno, llegó el día que lo iban a matar. Ese día él estaba, en su cabeza había una duda muy grande que le había surgido el día anterior. Él estaba en la cárcel ahí, en una cuchita, estudiando de memoria. Y tenía una duda muy grande en una... Momento. A ver. Tenía una duda muy grande sobre un tema específico. Un tema específico que era... Él recordaba muy bien que el Rashba, él traía las palabras sobre la pregunta que él tenía. Pero, por supuesto, no tenía ningún Rashba delante de él. Y los policías que lo cuidaban, que lo veían como un pobre ahí, que estaba preso, seguro que no podían darle un Rashba. ¿De dónde? No tenía alternativa y él hizo tefilá a Hashem. Que le conteste las dos preguntas que él tenía. Dos preguntas muy fuertes. Una, Shebeno Mahmado Yashub Lekur el Sofer Rashba. Él tenía dos dudas. Una, saber qué pasaba con el hijo, qué pasó el destino del hijo. Y la otra, encontrar un Rashba, que tenga un Rashba en las manos para poder explicar la Gemara que él no podía entender, y así podía seguir estudiando. No podía seguir estudiando, ¿por qué? Porque no sabía lo que pasaba con esa duda. Escucha un golpe en la puerta y entró, por el agujero ese entró un policía. Él era muy malo, así se veía muy malo, pero de todas formas, cada vez que venía, él estaba cumpliendo su función, por supuesto, y le informaba a los presos sobre quién iba a salir ahora a morir, a quién le tocaba morir, y sus ojos siempre estaban al piso. 5 horas después de eso, volvió a golpear otra vez la puerta, y esta vez preguntó a él, le preguntó si él tenía un último pedido para hacer, porque era el que le tocaba era morir a él, a Rabbi Leib.
Dijo, sí, yo tengo un último pedido. Necesito un libro, el Rashba. ¿Y dónde se lo va a sacar? Así le dijo, sin dudar. Lo que puedes hacer, le dijo, pídele a uno de los Ose de Bareja, Sheyasur le Betagneset, pídele a uno de tus ayudantes que vaya a Betagneset de los Yudim y que pida ahí un libro que se llama Rashba. Y no pasó mucho tiempo y el Rashba estaba en las manos de él. Wow. Y Ben de Fabila empezó a buscar y también entre las hojas le habían puesto la gente del Betagneset le puso una hoja que hablaba sobre fortalecer la fe, se la metió entre las hojas del libro y también el Bidui, la confesión, antes de morir. Él tomó el Rashba con amor y abrió en el Tratado de Baba Batra y empezó a leer con mucho entusiasmo. Entró, le trajeron al cuarto de él, le trajeron un pedazo de pan fresco, la última comida, y unas papas bien preparadas. Todo para que, claro, porque la última comida, por lo menos para que coma bien, y el reloj iba muy rápido, ya se acercaba la hora en que se lo iban a llevar. Bueno, pero él estaba preocupado por lo que decía la Gemara. Investigó y sus ojos se iluminaron. Todo se entendía perfectamente. Cerró el Rashba y lo abrazó con mucho calor, lo besó el lomo del libro y levantó las piernas, Nasakolo Bisman, y empezó a bailar. Empezó a bailar. De contento que estaba. Claro, sus ojos estaban felices y de repente le parecía que la gente todos los que lo veían, no entendían nada, que estaban todos rotos, todos iban a morir. Y él bailaba y hasta cantaba. Ayer Bajarbano, de Baina Sheloilom, cantaba y bailaba en honor a Hashem. Todo para Hashem. Si ese fuera un día si hubiera sido el casamiento del hijo de Mordejai, entonces se puede entender, ¿no es cierto? Pero seguro que hubiera bailado con mucha más fuerza, mucho más. El único hijo, y él no sabía nada de él, absolutamente nada. De pronto terminó la música, se cayó todo y se sintió otra vez ahí en esa cucha toda fría donde estaba encerrado. Empezó a pensar en el hijo. Mordejai, con los ojos azules, un lunar de nacimiento en la oreja y una sonrisa que salía del corazón. ¿Qué será de él? 40 años de que se lo llevaron. 40 años de lágrimas que caían como el agua. Y al principio él al principio no sintió. Al principio no sintió que unos dedos se le clavaron en el hombro y después ya lo escuchó al policía que se lo quería llevar. Le dijo, no llores. Dijo, en unos minutos todo va a terminar. Bueno. Hay un grupo de pistoleros, de tiradores. Un grupo de tiradores ya están todos preparados para cumplir su función. Acá afuera. Ahora salimos
¿Podés mirar ahí afuera? Ahí están los pistoleros, ¿cómo se llaman? Fusiladores. ¿Cómo se llaman? Bueno, para fusilarlo. Los verdugos. Bueno, él hizo una mirada y no le importó nada. Eran todos soldados, ¿no es cierto? Todos soldados que estaban así todos serios, todos en fila, todos como los granaderos. Y él lo miró a este hombre, a este soldado que lo iba a llevar, y lo vio con los dientes, no, Sefatayim, los labios, los ojos azules, un lunar en la oreja, lunar de nacimiento en la oreja, Mordejai. Mordejai dijo, tiene que ser Mordejai. Y él sintió que todo estaba temblando y como que le estaba frío en todo el cuerpo, el hombre. Y él le dijo, adelante, no, le dijo así, rápido, adelante. Acá ya tenemos que terminar con esto. Unas cuantas balas y todo esto termina. Abigail lo miró bien. Dice, tal vez me equivoqué. Estoy tan perturbado. Dice, pero no puede ser. Los ojos, el lunar de nacimiento, todo esto es claro como el agua. Este es Mordejai, no puede ser otro. Estaban ahí ya listos para disparar. Dice, está bien, todo se terminó. Dijo para sí mismo y los ojos, le taparon los ojos y en un minuto todo ya iba a terminar con unas cuantas balas. ¿Y qué le quedaba a él? Le quedaba a él lo que había estudiado con el hijo, lo que él estudiaba con el hijo. Le quedaba a él el Rashba, lo que había estudiado, que ahora se iba, tal vez se iba a reunir con el Rashba en el cielo. En el lugar donde... entonces él empezó a cantar, Ama Robe, ay, Ama Rabuna. De pronto, ya se veía que ya estaba a punto de llegar al lugar donde iban a disparar, y le dijo, Tate, Abba, el soldado, el policía. Era él, reaccionó cuando él dijo Ama Robe, ay, Ama Rabuna. Ahí reaccionó, le dijo papá y lo acompañó fue corriendo hacia él para escuchar el canto que había escuchado, que estaba en el aire. Tate, ábale, Ama Rabe, yo recuerdo, seguro que sí. En la casa chiquita donde estábamos, pero los disparos. ¿Sí? Los disparos y el cuerpo cayó y bueno, cayó sobre la nieve fría, pero Mordejai, el hijo querido, que él se transformó. ¿Quién fue? En víctima. No, él fue Rabí Mordejai Atzadik Mikraka. Él quedó. El padre murió, él quedó. Rabí Mordejai Atzadik Mikraka. ¿Para qué? Para seguir estudiando el Rashba, para poder contar siempre y poder cantar con la tonada de la Gemara. Bien. ¿Podemos seguir un poco más? ¿Sí? Bueno. No solamente el oído, yo también algo parecido también había escuchado alguna vez. No solamente el sentido del oído tiene la fuerza para despertar a las personas su recuerdo
de días que pasaron, Años. años que pasaron, sino también el olfato. El olfato. Como contó Rab Pinkus, Sejes Hayil Brajá, en el libro Nefesh Shimshon, sobre Shabbat, en nombre de Rabbi Simcha Wasserman, Sejes Hayil Brajá, el hijo de Rabbi El Jonon Wasserman, que él era Rab de Los Ángeles. Seguimos en Los Ángeles. Dice, De Craca a Los Ángeles. una de las familias de la congregación Tafnit, ¿no es Tafnit? Hasta Tafnit, ¿qué es un Tafnit? No sé. Es una... A ver. Bekiblu, cuando aparentemente hizo la fiesta de su vida, cuando el hijo iba a cumplir los 13 años. No vi. Hicieron, los padres hicieron una comida muy importante Una casa por la un día de ventana. semana, y el Shabbat, donde iba a subir la Torá, lo hicieron en un hotel. Por cuanto que el hotel estaba fuera de la ciudad, entonces ellos en las invitaciones fueron muy específicos. Y ellos pusieron que nadie que no pueda pasar todo el Shabbat en el hotel, ellos no iban a invitar a la gente y pagar el hotel a la gente. El que quiera estar con ellos, compartir con ellos la fiesta en el hotel, se tenía que quedar en el hotel, porque no había cómo caminar desde la ciudad hasta el hotel. ¿Para qué lo hacen en el hotel? Ellos querían hacerlo en el hotel. ¿Y cómo va la gente? Puede ser que en el hotel había un Betagneset y ellos en el Betagneset lo iban a hacer. ¿Pero cómo va? La gente va al hotel y se Sí. queda en el hotel. Tiene que pagarse. Y tendrán que pagar la estadía en el hotel y ellos le pagarán la comida, supongo. No sé. Bueno, la cuestión es que la invitación decía que el que no se pudiera quedar en Shabbat, en el hotel, entonces tenía que vaya a la comida, a la fiesta que ellos hacían en día de semana. Ah, muy bien. Estaban las dos posibilidades. Ellos pedían no llegar en Shabbat al que iba a viajar. Entre los invitados, muchos invitados, estaba el Rab de la ciudad, Rabbi Simcha Wasserman, y tal vez por algún motivo él, está bien, lo invitaron para que esté en Shabbat ahí con ellos, y por supuesto que seguramente le iban a pagar también para la estadía, todo, pero había un motivo porque él no podía ir al hotel, y por eso él los llamó el día viernes y les dio más al top, pero se disculpó de que no podía asociarse con ellos y le preguntó a ellos qué habían preparado para Shabbat, qué es lo que habían pedido, si habían pedido chun para Shabbat. Y dijo, no, chun no parece que la comida la llevaba la mujer, parece que ellos llevaban toda la comida. a ellos. Bueno, pero dice, no preparé chun, le dijo la mujer. Dice, nuestros amigos todos, ellos no saben lo que es el chun, ellos no saben. No, porque se ve que no era una comunidad muy fuerte. Ah, Entonces, y si ellos le decían en las invitaciones a la gente que el que no podía pasar Shabbat en el hotel, que no vaya al hotel, es porque la gente no cumplía Shabbat. Y si no cumplía Shabbat, tampoco sabe lo que es el chun. Muy bien. Entonces, nuestros amigos no saben lo que es el chun. Por eso, preparé para la comida de la mañana, comidas frías, también con un poco de carne y algunos agregados, pero todo frío. De todas formas, le dijo el Rab, yo pido que prepares chun, aunque la gente no sepa lo que es, porque esta es una costumbre de Israel que no se puede anular. Es una costumbre. Bueno, el pedido fue aceptado y por supuesto la mujer preparó el chun, agregó el chun a la comida que iba a hacer. En la mañana de Shabbat, paró al lado del hotel un automóvil y de ahí salió una pareja de gente mayor que llegaron para desear más al top a los padres del Bar Mitzvah. A pesar del pedido, De que no el vaya pedido a- específico de que nadie viaje Ujú. en Shabbat, ellos decidieron, hicieron como que no lo vieron eso, y quisieron estar en la alegría de ellos, de la forma de que ellos podían hacerlo, que era yendo a la mañana, viajando Yendo en Shabbat. en auto. Ellos pasaron la puerta de entrada y empezaron a caminar por las alfombras
camino al salón. Iban camino al salón. De pronto la mujer se paró y se puso blanca, como que se iba a desmayar ahí mismo. Y apenas podía moverse. Y dijo, no puedo. Salgamos de acá, dijo. Salgamos de acá, no puedo. Y los dos caminaron hacia atrás. Él ayudó a la mujer y apenas se fueron, ni siquiera la gente lo pudo saludar. Ni se pudieron acercar. Moshe Shabbat, todos estaban preocupados por la gente. ¿Qué pasó? ¿Qué les pasó? ¿Qué tuvieron? ¿Ya también lo sabes? ¿Todos lo sabemos? Yo no me imagino. No, que la mujer se moría, la llevaron al hospital. Bueno, y entonces hablaron con ellos para ver qué pasó. Y la respuesta que ellos dieron, dice, esta mujer se salvó de la Shoah. Salió de la Shoah. A los 6 años la sacaron de la casa. Y ella anduvo de campamento en campamento y se salvó por un camino que no es camino. O sea, se salvó milagrosamente. Sí. Como los que se salvaron. Cuando terminó la guerra, ella fue a América, a Estados Unidos, y ahí ella construyó su casa. Con el marido se casaron, bueno, muy bien. Pero, Ulam Dabar Ejad Id Alea Meod. Hay una Kol Shenot Yaldutan Nimjeku. Todos los años de la niñez se le borraron, todo se le borró, no sabía nada. Lo último que recordaba era los campamentos. Se acordaba de los campamentos de exterminio. Pero para atrás, nada. No sabía... ni quién era, ni dónde venía, nada. Sobre el pasado no sabía nada, ni siquiera su nombre. Sobre el sufrimiento. El nombre de los padres, las caras de los padres, el lugar donde vivió. Nada, todo estaba borrado completamente. Un agujero negro oscuro en su cabeza. Los recuerdos, como dijimos, los recuerdos más lejanos llegaban a los campamentos de exterminio con los nazis y Maximó. Y todos los sufrimientos que pasó, todo eso se acordaba, de todo eso se acordaba. Pero, ¿cómo es posible vivir una vida y formar una familia sin saber nada de ella? Ni siquiera el nombre de ella, el nombre del padre, de la madre, nada. Dice, y lo Pam Ahim, hermanos, hermanas, no sabía nada. Tal vez mucha gente se salvó de la Shoah y se reencontraron familias. Pero ella, ¿quién iba a encontrar si no sabía ni cómo se llamaba? Entonces, ¿cómo podía saber si tenía algún familiar sin saber cómo se llama siquiera? Y también es posible que hubiera familiares que se salvaron, pero no sabía sus nombres, nada. Durante años ella se fue con psicólogos, con psiquiatras, y trataron de hacerla recordar algo del pasado, nada. Y hasta que todos se levantaron los brazos y dijeron, ya está, no hay nada que hacer. Hasta ese Shabbat entré al salón, cuenta la mujer, con alegría, y cuando sentí el olor al chum, me acordé de todo. Wow. De pronto supe ¿Quién era? que yo era Feigele y boludo, que yo viví en la calle Ditlovska 7, al lado del río Vístula, y que Sheet Meimav, que las aguas Yaholnu Lirot Min Axadra, ellos veían de la terraza, veían las aguas del río. Supe que mi mamá, ella se cubría su cabeza Shabis Shahor, con un pañuelo negro, y que papá tenía una barba rojiza. También pude ver a mi hermana Jábale,
y a mi prima Esther B. Slitska, Todo eso con el Slitska, que ella siempre peleaba conmigo y no me prestaba la buba. No me prestaba la muñeca de ella para jugar. Me acordé también cuando pasé la primera vez. A ver, Saharti Gam Matai Asapti Bepam Ajaroná Et Beti Aub. Me acordé también cuando dejé por primera vez mi casa querida, los golpes tremendos que se escuchaban en la puerta, en la puerta en día de Shabbat. Y en mi casa, el olor fuerte del chun. Alguien me agarró y me tapó con una bufanda. Me envolvió con una bufanda y me llevó. Y me llevó lejos de mi casa. Los días siguientes, lo hadlaota y ya miteur kol abra. Dice que todos los días siguientes la mujer no dejó de hablar de su pasado. Todos los días siguientes estuvo hablando de su pasado. Y esto fue solamente el primer paso en el camino a la casa. Lo halfuyamim rabin, no pasaron muchos días que junto con su esposo y junto con su familia, ellos volvieron al judaísmo para enseñarnos que también el chun puede encender el fuego de cada yudí.